Хомустаах нэһилиэгэр биир күнү бүтүннүү тыйаатырга анаатылар. Ол курдук Саха судаарыстыбаннай уонна Ньурбатааҕы көһө сылдьар драматическай театр үлэһиттэрэ кэлэн артыыс идэтин, тыйаатыр үлэтин туһунан маастар-кылаастары биэрдилэр. Артыыс идэтин туһунан мастер-класс кэпсэтии буолла. Үксүн буоллаҕына оттон хайдах испиктээкил турарыгар ис тутулун туһунан кэпсээтибит. Уонна туохтар манна народный театрдар уот-күөс музыка өттүн үксүн интэриэһиргииллэр эбит. Театр кэрэ сэҥээрээччилэрин бииргэ муспут тэрээһин Россияҕа театр сылыгар итиэннэ Саха СССР үтүөлээх артыыһа Александр Габышев төрөөбүтэ 95 сылыгар ананна. Бу театр сылыгар маннык улахан тэрээһиннэри бу народнай театрдары түмэн фестиваллары ыыталлара олус үөрүүлээх. Салгыы киэһэ халлаан хараҥарыыта түүҥҥэ Алыптаах театр диэн улуус театральнай коллективтарын иккардыгар аһаҕас халлааныгар сонун фестиваль ыытылынна. Эйигинэ да уох өлөр буоллахха киһи өлөр ини аны кэр бар. Манна бу оҕонньор хаалынньаҥа бу оҕотун сэниирэ бу урукку олохтон инник арахсан испэтэ кинини мэһэйдиир эбит. Онтон ити бүтэһигэр бэйэтин хомолтотун уонна оттон бэйэтин итэҕэһин билинэн дьэ ити туох оҥосто сылдьыбыт таҥара оҥосто сылдьыбыт хахханан киэр илгэн дьэ көнө олоххо алгыы барбыт буолуохтаах дии саныыбын. Түүҥҥү театр түүн икки чааска диэри салҕанан барда. Көрөөччү аһаҕас халлааныгар хатыламмат дьикти эйгэ тэриллэрин, испэктээкил киһиэхэ уратытык киирэрин бэлиэтээн, инникитин маннык фестиваллары тарҕатарга санааларын эттилэр. Василина Федотова, Евгений Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.